Шупашкарти симӗс йӑрӑма кӗртмелли лаптӑксене йӗркелес тӗлӗшпе халӑх итлевӗ иртрӗ. Мӗнле лапамсене унта кӗртмелле, ҫӗнӗлӗх вӑя кӗрсессӗн ырӑ улшӑнусем пулаҫҫӗ-и? Кун пирки Пӗтӗм тӗнчери тавралӑха сыхламалли кун калаҫрӗҫ. Ешӗллӗх Чӑваш Ен территорийӗн 32 процентне йышӑнать. Ҫут ҫанталӑкӑн тӗп пуянлӑхӗсенчен пӗри шутланать вӑл. Ҫак пурлӑха упраса хӑварасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫавна май тӗп хулара ятарлӑ симӗс йӑрӑм йӗркелеме шутланӑ. Пӗтӗмӗшле илсен Шупашкар лаптӑкӗ 250 пин гектарпа танлашать. 40 пин гектарӗ ҫинче йывӑҫ-тӗм ҫитӗнет. Ҫав шутран 4 пин гектарне халӑх итлевне пуҫтарӑннӑ пуҫаруллӑ ҫынсем шӑпах симӗс йӑрӑма кӗртме палӑртнӑ. Кунта вӑрмансемпе парксем, ҫавӑн пекех Атӑл сулахай енчи ҫырансемпе чӑтлӑхсем кӗреҫҫӗ. Таса кӳлӗсемпе ҫарансем те пур. Асӑннӑ вырӑнта йӗркене пӑсса хӑй тӗллӗн ҫурт-йӗр купалакансене штраф тӳлеттерӗҫ. Ятарлӑ пӑрӑхсемпе ҫулсем хывма та малашне ирӗк илмелле пулӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем шухӑшӗпе йӑрӑма Берендей вӑрманӗпе Гузовский паркне кӗртни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗ Шупашкар, Муркаш, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар районӗсенчи ешӗллӗхе те унта кӗртмелле. Пуҫтарӑннисем сӗнӗве ырларӗҫ. Халӗ пуҫарӑва Патшалӑх Канашӗ пӑхса тухасса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.